Aku ingin melamar kamu. Aduh, Dul. Terus terang aku senang sekali dengar itu. Makasih ya. Udah lama sekali aku nungguin kamu bicara soal ini. Udah lama sekali. Ah, malam, Wi. Mas Sarah ada? Ada, Pak. Sudah ditunggu dari tadi. Ah. Mari. Ya. Silakan masuk. Masuk dong. Ya. Masuk, Bi. Iya, Pak. Bi, bikinin minum ya? Iya, Non. Malam, Salam. Kamu tadi siang nelfon sini ya? Iya. Maaf ya, soalnya aku tadi ke rumah sakit. Nggak apa-apa. Gimana, Kitty? Ya gitu deh. Keadaannya makin parah. Kemarin tuh dia habis jatuh di kamar mandi karena pingsan. Dan kata dokter dia mesti cepet-cepet dioperasi. Rencananya kapan? Ya mesti segera lah. Soalnya cuci darahnya juga udah nggak nolong sama sekali. Yang biasanya 2 minggu sekali, sekarang juga harus jadi 1 minggu sekali. Apa yang bisa aku bantu, Sar? Ya doain aja lah, biar bisa cepat dapat donor ginjalnya. Iya. Mama kemana? Lagi ke rumah sakit sama Mas Anton. Kamu nggak ikut? Ya tadinya sih aku mau ikut, tapi kan aku lagi nungguin kabar dari kamu. Iya, gimana hasil pertemuan sama kantor pusat? Kapan kamu berangkat ke Kalimantan? Udahlah, Dul. Kamu nggak usah mikirin aku sama Kitty. Aku kuat kok ngadepinnya. Ya. Jadi kapan berangkatnya? Untuk sementara tugasku ke Kalimantan ditunda. Ditunda? Iya. Bener, Dul. Kamu batal ke sana? Iya, ditunda. Syukur deh kalau gitu. Asik. Jujur ya, Dul. Sebetulnya aku seneng dengar itu. Terus terang selama ini aku tuh selalu berdoa supaya kamu tuh nggak jadi pergi ke sana. Biar kamu deket sama aku terus di sini. Kamu nggak marah kan? Aku ngedoain kamu kayak gitu. Ya nggak apa-apa. Maafin ya. Ya. Nah, terus selanjutnya rencana kamu apa? Maksud aku rencana kita. Sar, kalau kamu izinkan, aku ingin melamar kamu. Kamu mau kan kalau aku melamar kamu? Benar. Kamu mau ngelamar aku? Ya. Aku ingin melamar kamu. Aduh, Dul. Terus terang aku senang sekali dengar itu. Makasih ya. Udah lama sekali aku nungguin kamu bicara soal ini. Udah lama sekali. Jadi kapan kamu mau ngelamar aku? Hmm? Ya, secepatnya. Ya secepatnya tuh kapan? Ya, secepatnya. Dul, kamu tahu nggak? Aku yakin sekali kalau malam ini kamu pasti mau bicara soal ini. Aku cinta sama kamu. Maaf, Non. Ntar, biar bisa. Biarin aja, nggak apa-apa dia ngeliat. Aku malah kepengen semua orang lihat kita. Maaf, Non. Minumannya mau taruh di mana? Ntar, Bibi. Biarin aja. Taruh sini aja, Bi, minumannya. Ntar. Biarin dulu, Dul. Aku udah lama banget nungguin saat-saat seperti ini. Maaf ya, Non. Ya, makasih, Bi. Makasih ya, Bi. Silakan minum. Ya, makasih. Jadi, kamu terima lamaran tuh? Ya masa aku jawab enggak sih? Gila apa kamu? Jadi nanti kalau mama pulang, kamu mau kan ngomong sama dia? Ngomong soal apa? Yang ngomong kamu mau ngelamar aku. Sar, biar Nyak yang ngomong sama mama. Enggak, aku nggak mau. Aku maunya kamu ngomong duluan sama mama. Ya tapi aku nggak bisa, Sar. Aku tahu kenapa kamu nggak mau. Karena adat Betawi kan. Dul, aku tahu kalau dalam adat Betawi itu bukan seperti itu caranya melamar. Tapi maunya aku, kamu tuh ngomong duluan sama mama. Ya tapi kenapa? Ya kan aku pengen nyenengin mama aja. Kau mau kan nyenengin mama? Ya Dul ya, kau mau yang ngomong sama mama. Ya tapi kalau aku ngomong sama mama, bukan berarti aku melamar kamu ya. Ah kamu, emang apa bedanya sih ngomong sama mama sama ngelamar? Ya beda, Sar. Kalau aku ngomong sama kamu, mungkin kamu terima. Tapi kalau aku ngomong sama mama kan belum tentu mama terima. Jadi kamu pikir mama mau nolak kamu? Ya nggak mungkin lah, Dul. Dia nggak akan nolak kamu. Tapi kalau memang ternyata dia nolak kamu juga, aku pasti akan lari dari rumah. Kita mendingan kawin lari aja. Ah, kamu. Udahlah, pokoknya aku jamin mama nggak akan nolak kamu. Ya. Kamu tahu nggak? Hari ini kamu udah membuat aku bahagia sekali. Minum, sayang. Lu nggak mampir dulu, Hong? Nggak usah deh, udah malam, Mak. Makasih martabaknya ya, Hong. Ya, masih genap ya, ya. Iya, masa mau makan sendiri apa? Terima kasih, Hong. Ya, sama-sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rumah seger bang, pesta begitu. Pesta, makan habis, minum habis. Mana gedungnya, rumahnya gerah begitu. Mungkin makan aja lu omongin. Kita minta kalau hajatan gedung, Bang. Nap! Ya, Nap! Nap. Buka pintu, Nap! Mana sih si Jenap? Nap! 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 Jenap! Nap! Nap! Bukan gua pintu lah, Nap! Iya, bentar. Kemana sih lu? Lama banget. Maafnya, ketiduran. Gini hari udah tidur. Kenapa lu nangis? Siapa yang nangis? Nangis sidul ya? Ya, Pak, sini lu. Sini. Kenapa sih, Bang? Lu kok nanyanya kayak gituan sih ah? Saya tahu, nangisin siapa lagi kalau bukan si Dul. Kalau si Dul aja yang lu omongin lu. Gua bosen dengernya. Ah, Abang, nggak boleh ngomong apa-apa, saya salah lagi, salah lagi. Nah, ini tabak nih. Kunci lagi. Hah, ini tabak lu nih dibalikin sama si Ahong. Mau kan? Udah martabak lagi lu persoalin ya. Mau dong saya yang bawa, mau yang mau makan. Sah, aja dia lapar itu. Mau kemana sih? Dari tadi ngeliatin jam terus. Aku pulang dulu ya, udah malam. Nggak nungguin mama dulu. Ya kita nggak tahu jam berapa mama pulang. Besok aku mesti pagi-pagi ke kantor. Ya terus kapan dong kamu mau ngomongin soal lamaran ke mama? Besok aku bisa kemari lagi kan? Ya udah, tapi jam berapa? Pulang kantor? Ya aku pulang dulu lah, mandi dulu. Ya udah deh, aku tunggu besok ya. Oke. Aku pulang ya. Oh ya. Jenab udah tahu belum kalau kamu mau ngelamar aku? Kamu udah ngomong belum sama dia? Belum. Untuk apa aku ngomong sama dia sih? Ya nggak tahu. Aku pulang ya. Oke. Dul, aku bahagia sekali malam ini. Rasanya aku makin cinta sama kamu. Aku tunggu besok ya. Ya, aku pulang ya. Salam buat ibu. Ya, salam buat papa juga. Pulang. Dah. Dul, sarapannya udah siap nih. Iya, bentar ya. Tun, lu sarapan sekalian deh, Tun. Iya, mau bangunin Mas Karol dulu, Nya. Iya. Oh iya, Tun. Lu tolong bukain warung ya, sekalian dirapiin. Eh dong, Dul. Ntar lu masuk angin lagi. Iya, iya. Ya, nggak sarapan sekalian. Iya. Ntar aja. Dul, gimana? Semalam lu udah ngomong Sarah kalau lu mau ngelamar dia. Udah, Nya. Terus gimana? Dia mau lu lamar? Mau. Alhamdulillah. Nyak seneng deh, Dul, ngedengernya. Kalau begitu, besok kita mesti ke rumah Encang-Encang lu, Dul. Sekalian minta tolong lamarin Sarah. Dul, rencananya kapan kita mau ngelamar Sarah? Sarah minta Dul ngomong sama mamanya dulu, Nya. Hah? Lu mau ngelamar sama mamanya? Nggak boleh, Dul. Dul nggak ngelamar Sarah, Nya. Cuman ngomong sama mamanya, nanti Dul datang untuk ngelamar Sarah. Bukan berarti lu ngelamar dia, kan? Ya enggak, Nya. Pagi, Mas Dul, Maknya. Pagi, Mas. Mau mandi? Nggih, maaf kesiangan ini. Nggak apa-apa. Iya, Mas, kalau habis mandi jangan lupa ini si bak ya. Oh, nggih. Monggo, Mas Dul. Ya, ya. Tun, abang lu udah ngomong sama Sarah. Iya, Bang, abang udah ngomong. Iya. Asik, akhirnya Atun jadi juga. Sarah tuh jadi kakak ipar Atun. Iya. Tun, jangan lupa lu buka warung di sana. Iya, Nyak, beres deh, Nyak. Dul, terus kapan lu mau ketemu sama mamanya Sarah? Nanti malamnya. Seandainya nanti malam mamanya Sarah mau nerima lamaran lu, terus kapan lu mau ngelamar dia? Ya, lihat nanti deh, Nyak. Ya, lu jangan lihat nanti dong, Dul. Lu mesti punya kepastian. Ntar kalau mamanya Sarah nanya, lu bilang apa? Secepatnya, Nyak. Cuman, Nyak, kalau misalnya Dul ngelamar Sarah, apa harus minta bantuan Cang Rohim, Nyak? Emang mesti begitu, Dul. Cang Rohim kan paman lu yang paling deket. Kalau dia kagak mau, baru tuh kita minta tolong sama yang lain. Emangnya kenapa sih, Dul? Lu nggak enak ya sama si Jenap? Ya, Dul nggak enak aja, Nyak. Tapi lu udah nggak punya perasaan apa-apa lagi kan sama si Jenap? Iya. Cuman Dul nggak enak aja sama Jenapnya. Walaupun secara jujur Dul bilang Dul nggak punya perasaan apa-apa lagi. Tapi kan Dul pernah punya ceritanya. Habis gimana dong? Tahu ya, Dul juga bingung. Ah, brengsek banget dah. Nggak ada yang bangunin lagi dah. Lu si Dra dibangunin salah, kagak dibangunin salah. Lapar sih, Pok. Ya makan, tapi mandi dulu sono. Ah, mandi mah gampang. Dul. Ini apa radio apa? Handphone, telepon tangan gua nih ah. Mainin. Hebat lu kayak si Sarah punya gituan. Lu juga udah boleh minjem ya? Apaan sih lu mau minjem gituan? Ya, kalau saya udah punya kontrakan perlu saya, Pok. Kontrakan apaan sih, Dra? Lah ini di sebelah rumah, nanti saya mau petak-petakin. Petak-petakin gimana? Iya, nanti saya belah-belah gitu biar jadi kamarnya banyak. Enak aja lu. Kagak. Nah, Dul, jangan dulu deh. Iya deh. Emang gua jalan dulu dah. Dul. Bagi gua dihitung. Buat apaan? Modal kerja. Kalau mau kerja noh, tarik oplet sono. Ah, ogah. Segala gituan itu nggak janjiin masa depan. Ogah-ogah belagu lo. Dul, jalan. Ya, Bang. Assalamualaikum. Salam. Salam. Mandi sana, Pak. Basah, basah, basah seluruh tubuh. Ah, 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 basah lagi. Ya, dia pakai nyanyi lagi dah. Udah cepetan mandi jam buluk. Ah, pakai nyanyi. Buluk lagi mandi. Mas Mandra bangun. Good morning, Mas Mandra. Morning, morning, pala lu pening. Udah bangun dah? Loh, kok malah tiduran? Itu data isi penuh baknya. Tinggal mandi, monggo. Badannya disiram biar seger. Hah, ngomong lu. Gua disiram biar seger, emang gua kangkung, bayem. Jangan ngomong lu ah. Badan gua masih sakit nih. Mosok toh. Ih. Ih. Loh, kok masih sakit toh? Hah? Udah dah, jangan ngomong ah. Loh, kemarin udah dikerok sampai ke belakang-belakang. Udah dikasih makan sama maknya, banyaknya kayak begitu kok masih sakit terus. Ah, jangan ngomong loh. Ah, udah numpang di sini belagu lagi loh, mentang-mentang disayang. Ah, udah mentang-mentang jadi lakinya si Atun. Udah nggak usaha. Makanya lo kerja, kerja. Jangan diem aja lo di sini. Lah kok sama jadi marah begitu gimana? Ini buat dilihat toh, aku tuh habis mandi langsung berangkat kerja. Yang ndak kerja itu siapa? Apa saman mau ikut? Aku kerja. Heeh. Beh, amit-amit. Gua kerja sama lu. Lu aja rezekinya seret. Ngajak orang lagi. Apa lagi sih, Dra? Kagak nih, si Karyo buluk suruh kerja jangan diem di rumah aja, malu. Apa-apaan sih lu? Nggak apa-apa kok, Maknya. Mas Mandra nggak mau saya ajak kerja. Dia maunya kerja sendiri. Ayo duluan ya. Udah sono buluk. Gar sono. Sugeng enjing, Maknya. Mau ganti baju dulu. Oh, silakan, Mas. Nuwun sewu. Iya. Dra, lu ngomong apaan sih? Manggil Mas Karyo buluk-buluk. Dia kan lakinya si Atun, udah jadi keluarga kita. Mesti manggil apaan namanya sama dia? Hah? Manggil apa kek? Manggil emas kek? Emas, emas di mana yang hijau begitu? Nggak pakai. Apaan mentang-mentang udah jadi mantu kesayangan? Alah, lu jangan ngomong aja lu. Mandi sono, kerja, narik oplet. Bah, kagak dah, nggak main. Udah waya gini masih main oplet aja. Saya pengen jadi kepala kos kayak si Idung. Alah, Gagah lu kepala kos. Gak pantes lu. Udah deh, jangan banyak belagu deh lu. Bodoh. Ada Mbah Dukun, mukanya kayak si Atun. Ada Mbah Dukun, mukanya kayak si Karyo.